Ok, sobre promoção de pagamento digital liuliu QR, ninia projetu agora daudaun prepara hela husi Banku Sentrál, Agustus lansa, mas antes de lansa iha fulan Agustus, ami prepara daudaun dekretu-lei ida ne'ebé ke ami konsulta hela ho governu, liuliu ho MECAE ho Finansas, para dekretu-lei ne'e aban-bainrua bele fasilita hodi promove pagamentu dijitál. Tanba saida? Tanba iha lojas balun ne'ebé ke lakohi aseita ba pagamentu dijitál, ne'ebé ke podia sira tenke aseita. Entaun dekretu-lei ne'e maka sei define dehan ó tenke fó opsaun, ou loja ne'e tenke fó opsaun ba kliente, será que kliente hakarak selu ho pagamentu, ho osan fíziku ou osan dijitál. Nia labele dehan ha'u la aseita dijitál. Nia tenke iha opsaun i depois mak kliente mak deside. Ne'e ka? I dekretu ne'e, lei ne'e sei saida. Tanba sá mak tenke iha dekretu-lei ne'e, tanba orsida iha plataforma dijitál de pagamentu dijitál ne'e iha tukir iha, kartaun iha, tanba sá mak sira la aseita. Nune'e, ninia prosesu preparasaun, plataforma ne'e la'o hela, lei ne'e la'o hela, i aban-bainrua kuandu implementa, ami implementa ho fazeadamente. Tanba ita mós tenke konsiente. Iha komponente rua ne'ebé ke dezafia ita. Ida maka ema nia koñesimentu atu halo pagamentu dijitál, ne'e ita presiza forma ema sira-ne'e, tanba ne'e maka ohin ha'u halo kampaña uitoan husu alin sira ajuda promove ba, bainhira ita-nia tukir ne'e iha. Segundu maka infraestrutura, tanba pagamentu dijitál rekere infraestrutura telekomunikasaun, internet. Internet tenke iha. Ita dala ruma impoin, mas iha foho sira-ne'e internet la iha, ema la hatene uza tan telefone, halo nusá mak ita bele impoin. Tanba ne'e mak orsida ita halo fazeadamente em termos de territorial, no mós em termos de setór. Setór ne'ebé ke avansadu liu, hanesan setór turizmu, ida-ne'e ita tenke promove pagamentu dijitál tanba malae barak, ou la'ós malae. Ema rai-liur barak mak vizita ita-nia rai, ema dala ruma la lori ona osan. Entaun, setór, hanesan hotel sira, restaurante sira, ne'e nia tenke fó opsaun, hodi nune'e ema bele halo pagamentu ho dijitál.